Dobrý den, jmenuji se Dobijášovský a toto je můj kolega Ladislav Starý. Dobrý den, vítáme vás v Jesenici, která se pyšní krásnou přírodou a veškerou občanskou vybaveností, a to je necelých 16 km od centra Prahy. My vám dnes představíme jeden krásný rodinný dům. Pojďme se na něj podívat. A jsme na místě. Je mi ctí vám představit ideální místo pro vaše nové bydlení. Leave my thoughts on the table. Set my keys by the door. All these fortunate fables, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back for your heart now. This one ain't mine anymore. Will you wait by yourself, dressed like an angel in white underwear? Can you be like a drone, straight from a song that I've known all along? Can you take the islands just pulling apart the waves as I fall into your arms? Some pillar guide on this road that you wander, burning like some bottle rocket. Let me fight for your honor, raise a wall for your truth, build it up like a fortress. Wave the flag when I come. From a song that I've known all along. Can you take the islands just pulling apart the waves as I fall into your arms? Tearing up roses and daylight approaches, just hoping to be what you want. Tak, to je pro dnešek všechno. Je tady krásně. Přijďte se podívat osobně. Budeme se na vás těšit. Naschledanou.